Hola chicos, bienvenidos a un nuevo video. Hoy vamos a jugar World of Warplanes. Espero que este video tenga muchas vistas y que lo disfruten. Bueno, mejoré mi avión, ¿va? Bueno, aquí ya ven los aviones. Bueno, cambié estos dos aviones, compré este ya lo tenía todo mejorado. Ok, entonces este puede tener bombas, este nuevo no. Ok, entonces pues vamos a jugar con el que no tiene bombas porque es más pro y bueno, pues espero que nos vaya bien. Ok chicos, bueno, ya estamos aquí. Pues ¿en qué vamos a preservar? Es obligatorio, entonces tenemos que ir a la pista aérea avanzada. Entonces vamos a poner la batalla y pues que nos vaya bien. 2, 3, 2, 1. Aquí vamos. Ok, si se puede. Estoy de nuevo casa, no había jugado con él, neta. Sí, esa es la cosa porque no grabo videos y tal vez después tenga más videos de otros juegos. Uno que se llama SFS, pero bueno, por mientras vamos a jugar este. A ver, 4, 3, 2. Ok, a ver. ¿Qué esperamos eso? No. Esto, no. Y acá le esperamos. Ah, ya vi. Ok, hay que... Dale, semana. Ok. Sí se puede. Sí se puede. Sí puede, bro. Ok. Ah, no, lo han destruido. No, se debió de haber caído, ¿no? La torre es más fuerte que el avión. Déjame entrar aquí. A ver. Déjame. 5, 4, 3, 2, 1. Tengo un avión a 3000. Ah, no. Bueno, tenía. Ahora yo tengo un avión. Ahí va. Ahí anda el Adrián. Dale, ya casi. Dale, muy bien. Oye, hay otro. Creo que es un B-17. Sí, es un B-17, creo. Se me hace, está bien difícil, va muy rápido. Se ha bajado la velocidad para que lo alcancemos y lo pasemos. Mira, ya lo destruimos. Ok. Aquí tenemos otro. Se me han... Ok, bueno. Ok, aquí ya vamos para este bien. Antes los aviones no eran tan... Bueno, eran más ágiles que ahorita, ¿verdad? O sea, ahorita la ventaja es que son avanzados, pero esta es la era de oro. Otra vez está Adrián. Ok, sí se puede.
puede, sí se puede, sí se puede. Destruimos la ala, creo. Ok. Estoy bajo fuego. 2 contra 1, man. Sí se puede. Es una aurora boreal. Ok, sí se puede. Ok, hay que dejar. Se me... ¿Qué nos atacan? No se nos va a lastimar el ala, hay que irnos. O mejor no. Hay uno que se vaya. Uy, este es otro. Ese es un avión de defensa. Ok. Estoy bajo fuego. Ok, bro. Creo que es gringo ese. Creo que sí, ese avión es gringo. Se puede. Oh. Se puede. Ok. Se puede, bro. Solo que hay que maniobrar. Muy bien. Quiero intentar poder mejorar mi vehículo. Stay alert, pilots. Large enemy force spotted over the airfield. Ok. Sí se puede, bro. Tiene 3. Buena. No sé por qué estamos atacando, man. O sea, nosotros deberíamos atacar el avión. The port will not be available. All positions are captured by the enemy. You must turn the tide of the battle. Sí, man. Hay que atacar lo más posible. No. Vamos a morir, man. Pensé que era el balón. No, ya, perdimos. Ah, no. Todavía no está la cinemática. Se me enoya. Almost got us. That's it. There's no way to break through for you now. You're on your own. Ay, bro. ¿Por qué? No. Nos vamos a petatear. Uy, casi. Attention, No all perdimos. aircraft. Fall back and regroup. Bueno, bro. Al menos estuvo buena la batalla. Bueno, chicos, ok, ya vamos a iniciar otra batalla. Espero que esta batalla siga ganamos. Aquí ya estamos en la zona de batalla, en el combat zone. Empieza en 20 segundos desde que podemos. Bueno, también es obligatorio. ¿Por qué vamos? ¿Por el cuartel o la pista aérea? Yo, cuartel. O sea, cuartel. Bueno, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Show me what you can do, pilots. Let's roll. Ok, aquí está. 2, 1. Llegamos casi igual que los aviones de defensa aérea. 2, 1. Se me. Mucha batalla. Hay que volar bajo.
Creo que con este avión no es bueno andar atacando así, pero hay que destruirlo. Y amigo, ay Dios. Casi. Y a mi amigo no le dispara. Mi amigo no la, bueno, mi compañero no la anda balaceando. Estoy bajo fuego AA. Ok. Chicos, ay. Casi chocamos. Dios mío, ¿por qué no podemos? Ahí está. Ok. Ahí atacamos. Ok. Cemento. Ok. No creo que sea en B17 ahora que lo pienso. Y va, hay que esperar. Es fuego antiaéreo. Ah. No, ahora nos hemos morido, como sea. Pobre de nuestro piloto, lo había hecho muy bien. No fue su culpa morir así. Bueno, ya vamos aquí, sí podemos ganar, miren la gráfica. Ahí está. Vamos ganando. Ok. 1, 3, 2, 1. Se me sobrecalentó. Aquí sí. Lo veo. Semen. Ok, sí se puede. Solo hay que 4, 3, 2, 1. Ok, chicos, si se puede, la verdad. No sé por qué estoy dice si se puede. 2, 1. Avión de defensa aérea. Son 1. Pero van por las dos tronas. ¿Cómo? A ver. Ok. Ahí ya lo estamos dando. Pero parece que mis daños, los que le estoy haciendo a él, se me están pasando a mí. Ok, sí se puede. Está mejorando nuestro avión. Parece que está funcionando el motor. Ok, chicos. 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1. Ok. Sí se puede. Pero nuestro motor es un chorro de humo. Parece que se lo echaron.
ataque. Ok, no, porque luego gastamos balas. Ahí te va. Ahí te va, ahí te va. Estoy entrando en la zona de ataque donde nadie más se debe entrar. Y yo voy a destruir a todas estas pilotas. Oh, tío, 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 tío. Oh, tío, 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 tío. Tío, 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 tío. No te puedo creer. Alguien está en mi cola. Estoy bajo fuego. Ahí está. Bajo, bajo, maniobra. Y ¡bam! Lo matamos. Ok. No vamos a tener aviones libres, entonces, o sea que no están a variables. No sé cómo explicárselo, esa variable, pero ojalá que ustedes sepan eso. Pero yo no choqué con él fue. No, él fue, yo no. ¿Yo qué? Don't be a variable. Sí, aquí. Ok. Ahora ya no hay vuelta atrás. 3, 2, 1. Vamos a ir. Ok, sí podemos. Es que estoy subiendo alto para bajar rápido. 5, 4, 3, 2, 1. Ok. Hay que llegar a los 2000. ¿Y hay algunos ahí arriba o qué? Tomas. No bajes, bro, está muy bien. Cruce por esa nube. 5, 4, 3, 2, 1. Ahora hay que bajar rápido. Oye, Tomás. A ver, las armas se nos van a sobrecalentar. Hay que maniobrarme. Es que no se puede. O sea, no se puede nosotros solos con todos ellos. Pero ahorita yo no choqué. No que tengo nada. Casi. Recibir 1000 medallas. Uy. Ok. Sí se puede. Ok. Ahí va. Ya son todos, ¿no? No, ahí vas arriba. Ok, la camilla. Ok. Sí. Ok, chicos. Ok, aquí vamos. 5. Este ya es de nosotros, sí, ya es de nosotros. Solo nos falta ese. Pues ya lo tenemos, ¿no? 5, 4, 3, 2, 1. 2, 1. 2. Yo quería destruir. Bueno, jaque. A ver. Ok.
FW, experiencia del avión, XP libre total. Ok. A ver, vamos a ver este. Tiene muchas. Fuselaje, arma de muero. Entonces aquí ya va a tener 2 armas. Órale. A ver, en este también tiene 2 armas. Ok, ¿cuál de los 2? Vamos a elegir el más caro. Oye, este tiene 3. Ok. Oral Friedrich. Este tiene 1, 2, más o menos 63. Bueno, ya es suficiente de ver. Ok. Friedrich. Para 80. Ok, bro. Este es el que creo que ya tenemos. Sí, este es el que ya tenemos. El que no tenemos es este, que se ve hermoso. Hermoso, tío, hermoso. Bueno, no alcanzamos a hacerlo, pero bueno, chicos, hasta aquí el video de hoy. Espero que les haya gustado. Suscríbanse, denle like, compartan el video y pues que hayan tenido un muy buen día de las madres y les deseo un buen día y una buena semana. Bye.